Là khuôn chất phách vong linh thôi. Cửu phách này. Chị ơi, chắc kênh gì nhỉ chị ơi? Cái gì, tên đầu tiên là gì? Tên đầu tiên là Hoàng Văn Na. Hoàng Văn Na. Ông là Hoàng Văn Na. Hôm nay bắt đầu nóng rồi nhỉ? Trần Thị Thiệu nhỉ? Ở Yên Khánh. Thì đi từ nhà, hôm nay từ nhà mấy giờ ra đây? Sáng rồi, sớm rồi ra. Hả? Ăn sáng chưa? Ăn rồi. Lại còn vào chợ Dừng Vuông tìm mua con chó. Con chó này bao nhiêu tiền? 150. tua thơ thâu cha hong pan hong sing po pật bần nan ti lăng ơi. Hong tham vị cho pháp cho sing ta tốc pháp phọ hộ cha thiên thang xả tộc thờ sanh tổ bốn khoa năm tỷ chân cao lộc lăng đường tàu. Tua thơ thâu cha hong pan hong sing po pật bần nan ti lăng ơi sing a trong tham vị cho pháp. Tết câu vị cho sanh. nóng quá ngồi ngoài bật quạt cũng được. Khi nào không sợ nóng thôi, ý là bảo thế, ý là không có nhiều người tưởng là bắt buộc ngồi trong này ấy, thì thầy nói thế thôi. Còn ngồi đâu cũng được. Ba này tam đầu kiều vi mưa khen khai dọn tang ba đầu mưa khen không la dọn lộ. Ngân này cắt chai pê các khăn nắc khăn nở hăn sở hăn pê hăn nắc đô lồng tờ hăn nở đô ca thưng. Mạc sắp mạ lông linh, giờ đây sắp binh lông chạm. Sắp tham bác phản binh mạ, sắp cấu bác phản binh quan. Sắp mạ lếc tương ông mạ ngân la tương tổ, sắp mạ luông mạ cho pháp mạ ác mạ cho thầy. Sắp mạ lông hăng bảy hăng ba, sắp binh lông hăng năm hăng 10. Sắp tham bác phản mạ lếc chất chất phản mạ khang tham chất phản binh hắc chất chất phản binh kiăng. Sắp mạ bố mạ tu linh, sắp binh bố các binh quan tu chăm. Mạ cắp mạ păn phung, lông cắp lông păn tôi, mạ cắp mạ đay linh, binh cắp binh đay mệnh. Ngân này sắp mạ lông hăng bảy hăng ba, sắp binh lông hăng năm la hăng 10. Sắp tham bác phản binh mạ, sắp cấu bác phản binh quan, sắp tham thưa phản mạ lếc chất chất phản mạ khang. Mạ ác kinh nhà on tông lạy quan mạ, mạ luông kinh nhà đa du tông na la quan lạy. Cờ đau căm bôn bên, cờ lương căm bôn bề, sung pháo sắp trong hàng, sung khang sắp trong đường. Sắp tham thưa phản mạ lếc chất chất phản mạ khang, tham chất phản binh hắc chất chất phản binh kiăng. Này sắp mạ lông linh binh lông chăm mạ cắp mạ păn phung, lông cắp lông păn tôi, mạ cắp mạ đay linh, binh cắp binh đay mệnh. Ngân này sắp mạ lông linh binh lông chăm mạ cắp mạ păn phung, lông cắp lông păn tôi, mạ cắp mạ đay linh, binh cắp binh đay mệnh. Khăm mạ đi cô. Sắp mạ lông linh binh lông chăm mi khâu pơk lông khao binh mi khâu san mạ lông tang khao mạ. Khua pơk khao binh mạ pháp luông, khâu san khao binh quan pháp kê. Nưng ai thóc khâu lông chao tơ phun sư, đô khâu lông chao nưa la phun mạ. Khao pê tham bác phản binh mạ khao mưa khâu bác phản binh quan khao mạ lếc tương ông khao pê mạ ngân la tương tổ. Khao mạ luông mạ cho pháp, khao pê mạ ác mạ cho thầy, khao pê pọc tương ngó pò hương sinh, khao pê thuê khâu mạ xin lung xin kim ngân xin tay. Khao pê bè kinh cú năm nai, khao mưa mắc lăng tàu, khao quả đồ hàng em, khao quả đen ca đôi. Khao pê pít lầu luông, khao pê chum lầu đào, khao pê lệ tham pheng tăng tham lệ, khao pê hùa mu kê tai cang hàng mu luông tai lệ. Phần cây pô phủ cây kèm khao pê phần cây pô tai bình phần cây. Qua cương mê kiếm ngân qua hào, nộp tê chơ liên ba, nộp tê khóa liên tân. Nộp tê chơ pít tao luông khen, nộp tê chơ pít đeng, luông choi. Ăn na đei a gơ sa ê chùa bố pay a gơ đei nam chứng tân đei a. Đei mà. Eng a Phật cà khen bướng lăng tân mà, cà quạt tê bướng nà tân na đinh. Quét tê khăn pác khả hả pác băng pô lẹ lủng như đa va khổ tăng khăn như gió. Quét tê đơi có ốc khả quét tê nó có quét. Tăng bạc mưa quét tháo, khủng ngân mưa tháo vi. Quét tê khăn pác cha, quét tê hả pác băng, quét tê đơi có ốc khả quét tê nó có quét vàng bạc mưa quét tháo, khủng ngân mưa tháo vi. Ưa này à pô lê lủng như đao, khổ pang khang như bióc. Bố thúc tai la mương phả. Pang la hoàng ngọ linh lệ này chi lai mon chép đồ, pang này chi lai mon chép tuần. Chép lệ bố hư lệ lọt pang, chép pang bố hư pang la lọt lô. Này nhà cân nơ dự na khai, pang này cân nơ sô đai la na hư. Bách bạch cha tai tham pác cha ha pác băm ma kim ngân vàng bạc sữa khoa. Bách bạch cha tai tham pác cha ha pác băm ma tứ của chết cho mọi ma chết buồn. Cân na lê la khê pang, khinh kiều vang đinh tông, khinh kiều khinh chùa ngân đinh tây, đôi bên tất cửa bên lưng lộc khinh đinh. Khinh sông mắt cân khinh ba hội, khinh hô khinh cười la phú lăng. Các con bác cười khao đi chưa, các con mặt tăng bếp ta đinh. Pang pa. lệ chú cốc ca ban đa tăng du cốc tô. Lệ chải khao tăng chải ạ, lệ khảu an tăng khảu hú cốc ca, lệ khảu lộc tăng khảu tai. Lệ tăng qua tăng qua thảo bà tinh, tăng lệ tăng công trình bà đi. Lệ mơ tiếp tay tâu khảu lệ thủ ba tăng thủ biếu tăng. Ca tê tắc quan mông lông nả đăng kinh tăng nả mảy quan chương ngộ chỉ quan chương quan áp quan mộc quan tai quan tệ thủ lai lai. Ca tê tắc cung tiên trí tiên đăng tiên thiền la thiên tỷ mâu. Khắp tê tao lệ khẩu lệnh tao tăng khẩu lộc khẩu tông hông quan thành hoàng quan bản linh. Ê tu cây khòng và áp phát cánh cửa đôi bên. Ê tu lắc mỏng vàng, ê tu khang mỏng chơi. Ê tu a đăng mê đọc, ê tu nọc mê hương. Ê tu a đương la mê lệ ê ăn. La đảy la con năm cốc tô tay luông ca, tay luông pháp kế cùng páo sổ, páo tên páo sổ. Hùng ca hoàng văn na nhất đang đang nhất tỏ hộp cái bá chất cốt niên tình. Lúc đó chân thì thiểu tài nhất đang đang nhất mẹ hộp đức chất cốt niên tình a ma cái na thâu họ hàng trang. Ma cái na thâu khắp cái cái na ngai khắp tâm hàng họ là lục đốc hoàng văn thập thúy đang đang chi lục. Hãy tham thưa pét khúc ta niên tình. Mơ lục lua nông thị thảo tham đang tham lục tham hà khúc niên tì nhập tới cửa họ hàng trang. Ăn này lan đốc hoàng đức khiêm nhất đang đang nhất sổ chức ất khúc niên tì yang tì ốc con nòng ốc can. Hoàng đức ca bảo tha nhị đang đang nhị sổ pét khúc niên tì. Tì ốc con nòng ốc can hoàng thanh đang tham đang tham sổ trong tì là lên tì lên khúc. 10 lăng cũng bô vả. 20 lăng cũng bô chi a, nhị lăng cũng bô quay a, lăng nây au pắt tay pay tay, au tay pay pang. Pắt ta pay phay minh nhăng ma, seng minh pay pang minh nhăng đảy. Ana minh tay sen tâm, seng minh bô điêu tâm na.